Já, herra, út að semja við bara liðið á einu bretti, svo má orðið komast. Já, við erum að festa bara leikmannhópin okkar eins og hann leggur sig og það er gleðirni og svona til marks um það stöðuleika sem hefur verið bara hjá okkur síðust ár. Það er kannski staðurinn sem að fólk gerir sér grein fyrir, að þeir leikmenn sem hafa komið í Garðabæinn og samið við stjörnuna hafa í rauninni aldrei farið annað. Eða reynt að komast eitthvað annað. Nei. Fyrir utan þarna tvo miðherja sem að kefti sér hús á Skaganum. Það er eina undurkoma liðin. Já, hús á Skaganum, það er eitthvað sem kemst undan. Nei, hérna, já, lítil starfsmannavelta ef svo má voru komast hjá liðinu. Menna þeir að missa Tómas í nám og fá það Eystein Bjarna þarna inn í staðinn. Hefur ekkert hug á að bæta hópinn frekar fyrir komandi átök? Já, ég tel okkur vera mjög vel í stakk búna einmitt til þess að, hérna, að bæta við, en það þurfur þá að vera rétt að leikmennir. Hérna, gríðarlega mikið ánægjefni að Tómas Þórður komist út, en annað árið rauð sem að kemur fyrir frá okkur í háskóla. Já. Og hérna, Eystein Bjarni er leikmann sem að gæti tekið einhver skref og jafnvel sprungið út núna á allra næstu árum, þannig að það mjög ánægjulegt. En við eigum sem sagt, við erum í stakk búnir til þess að bregðast við ef einhver spennandi kostur svona gefur færi á sér. Og þó það gengi ekki, þá teljum okkur vera með sterkari hóp en laukleik í fyrra. Og sem að mínum að þetta hefði alveg getið gert gott mót í næstu umferð eftir. Já. Við erum hann með leikmenn Sæmi, verður heill, Addú og Tómas á sínu öðru ári og geta bætt við. Það er kannski koma sterkari inn eins og Addú og Tómas. Bara eðlilegt og tekur alltaf tíma að aðlaga sig og við erum með svona einhverjar breytingar á hlutverkum bara svona taktíst sem að ég held að ég eftir að nýta störu leikmennum vel. Þannig að við erum bara mjög bjartsýnir. Það er erlendur leikmann, svona kannski á lokum. Voru búin að tala við Alonso aftur? Já, ég meina það er náttúrulega bara eitthvað sem gerist löngu setna. Það verða stöðugt spjall á milli okkar og Alonso og verða sem sagt sama þá að nefnt einhverstar annars staðar. En það er bara eðlilegt að svona metna fyrir strákar svona lítið í kringu sig. Já. En það er alla leiðir opnar á milli okkar og hérna og hann vill bara svona klára að skoða nokkra möguleika varum með liðið sem heldur. Það er langt í næsta tímabil og allt það sko. Já, það er svona vissar æfingabúður og svona tryouts fyrir hinar þessa deildi sem ekki að gefa náttúrulega bara mikla peninga sem hann langar að skoða. En hann veit af okkur og við erum á honum og við erum alveg búnir að krassa eitthvað upp sem að báðir aðlir eru heldur nokkuð samtidig.